Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑра пысӑк тиевлӗ транспорта пурте усӑ куракан автоҫулсемпе ҫӳреме чараҫҫӗ. Ҫакӑ асфальт ҫулсене ванасран сыхлӗ. Дмитрий Арсютов тухтӑр Чӑваш Ен чысне хӳтӗлӗ. Вӑл Раҫҫей лидерӗсем конкурсӑн сывлӑх сыхлавӗ тытӑмӗнчи вунӑ суперфиналист йышне кӗнӗ. Илемлӗ ҫеҫ мар, чун ӑшшине упракан эрешсем тума пултараҫҫӗ Николаевсем. Вӗсен пӳрчӗ чӑваш халӑх историйӗпе паллаштаракан вырӑн тейӗн. Кӑҫал Чӑваш Еншӗн паллӑ ҫул. Ҫӗртме уйӑхӗнче автономи облаҫне туса хунӑранпа пӗр ӗмӗр ҫитет. Ҫӗрҫулхи уява паян Шупашкарти пӑр керменӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Унта районсемпе хуласен пӗрремӗш парачӗ иртрӗ. Пӗтӗмӗшле ӗҫ-пуҫа 4000 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Аваллӑх пирки аса илтерекен, ҫутӑ малашлӑха пӑхма шанчӑк парнелекен савӑнӑҫлӑ ларура пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Пӗрлӗхре вӑй. Мӗн авалтан ҫак халала тӗпе хурса, ӑша хывса хӑйӗн пурнӑҫне йӗркелесе пынӑ чӑваш халӑхӗ. Паянхи кун та Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ савӑнӑҫлӑ уявра пӗрле сӑмах мала тухса тӑрать. Сире пурне те паян ҫак пысӑк залта чунтан-чӗререн саламлатӑп. Пӗрле ҫеҫ аваллӑха упраса, кулленхи пурнӑҫпа киленсе пулас ӑрӑва ҫутӑ малашлӑх парнелеме пулать. Савӑнӑҫлӑ уявра чӑваш халӑхӗн мӑнаҫлӑхне, унӑн вӑй-халне, ҫирӗплӗхне кашни куракан чунпа туйса илме пултарать. Аваллӑх пирки каласа паракан, историре палӑрнӑ самантсене сӑнласа кӑтартакан ӗҫ-пуҫа ултҫӗре яхӑн артист хутшӑнчӗ. Кашни кураканӑн, кашни килнӗ хӑнан чунне тыткӑнлама пултарчӗҫ вӗсем. Юрӑ-ташӑсӑр пуҫне республика кун-ҫулӗнчи паллӑ пулӑмсемпе, унӑн аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсемпе паллаштаракан самантсем те кашни ҫыннӑн чунне пырса тивме пултарӗҫ. Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине палӑртакан медальсемпе Чӑваш Республикин хисеплӗ ҫыннисене, Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополитне Варнавӑна, СССР халӑх артисткине Вера Кузьминана тата Шупашкар хулин хисеплӗ ҫыннине Иван Долгушина чысларӗҫ. Кашни район хастарӗсем хӑйсен тӑван кӗтесне мухтаса уяв сумне пуянлатрӗҫ. Чӑваш Ен наци телекуравӗ чаплӑ ӗҫ-пуҫа тӳрӗ эфирта кӑтартрӗ. Ман шутпа, уяв пуҫламӑшӗ питӗ чаплӑ иртсе кайрӗ. Мӗншӗн тесен пӗтӗм районсем хапӑлласах вот йышӑнчӗҫ пирӗн чӗнӗве. Мӗншӗн тесен вот ҫак пӗр площадка ҫинче пӗтӗм районсене пухни, ҫак районсен историне кӗскен кӑна каласа пани, ҫак районсенчен тухнӑ тӗрлӗ чаплӑ ҫынсен ячӗсене асӑнни, паллах, пирӗн чӑваш пуянлӑхне кӑтартса пачӗ кӗскен кӑна. Ну, кӗскен пулсан та питӗ, ман шутпа, питӗ пуянлӑха кӑтартрӗ. Ҫавӑнпа та, ман шутпа, паян эпир питӗ интереслӗ мероприяти ирттертӗмӗр. Ну, ку пуҫламӑш кӑна. Малалла тата нумай интереслӗ мероприятисем пулӗҫ-ха. Республикӑн 100 ҫулне халалланӑ уяв кашни районпа хуларах пулӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Ен тулашӗнче те анлӑ паллӑ тума палӑртнӑ ҫавра ҫула. Паянах, калӑпӑр, Питӗр хулинче Чӑваш кино кунӗсем пуҫланчӗҫ. Унта пурӑнакансем чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗ, мухтавлӑ ҫыннисем ҫинчен ӳкернӗ фильмсем курма пултарӗҫ. Чӑваш автономийӗн ӗмӗрхи ҫавра ҫулне халалланӑ пулӑмсемпе эпир сире паллаштарсах тӑрӑпӑр. Халӗ вара ытти хыпарсем пирки. Шӑнтать, ирӗлтерет, шыв-шур юхать. Уйрӑмах ҫуркунне йӗпе-сапаллӑ ҫанталӑк, сывлӑш температури выляса тӑни ҫулсене япӑх витӗм кӳрет. Ытларах чухне регион шайӗнчи ҫулсем шар кураҫҫӗ. Ку вара инкек патне илсе ҫитерме те пултарать. Ҫул-йӗре пӑхса тӑрас тӗлӗшпе подряд организацийӗсен йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Кун пирки правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Регион шайӗнчи ҫулсем ҫинчи шӑтӑксене паянхи кун тӗлне икӗ пӗрлешӳ саплать. Пӗри «Воддорстрой», тепри «Дортех». Вӗсем пӗтӗмӗшле 1500 ҫухрӑм ҫулшӑн яваплӑ. Патшалӑх контрактне вӗсемпе аукцион ирттерсе 2022 ҫулччен пӗлтӗр алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Анчах та ҫул-йӗре пӑхса тӑрас тӗлӗшпе подряд организацийӗсем хӑйсен тивӗҫне кирлӗ пек пурнӑҫлаймаҫҫӗ. Техники те, ҫыннисем те ҫитеймеҫҫӗ вӗсен. Ҫакна ҫулсем ҫинче ҫине-ҫине тӗл пулакан шӑтӑк-путӑк кӑтартса парать. Паллах, водительсем те, вырӑнта пурӑнакансем. Ҫынсем те кӑмӑлсӑр. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, регион шайӗнчи мӗнпур ҫула тивӗҫлӗ шайра пӑхса тӑрас тесен сахалтан та 4 подряд организацийӗ кирлӗ. Ҫулталӑк вӗҫне «Хӑрушсӑрлӑх ҫулсем» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 719 ҫухрӑм регион шайӗнчи ҫула юсаса ҫӗнетмелле. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртес тесен 1 миллиард тенкӗлӗх тепӗр 44 ҫухрӑм ҫурӑ ҫула йӗркене кӗртмелле. Ҫавӑн пекех транспорт министерстви кӑҫалтан регион шайӗнчи ҫулсене пӑхса тӑма пӗлтӗрхинчен икӗ хут яхӑн ытларах укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Енчен те 2019-мӗш ҫулта ку кӑтарту 390 миллион тенкӗпе танлашнӑ пулсан, кӑҫал 700 миллион тенкӗ пулӗ. Ҫулсеренех ҫуркуннепе республикӑра тиевлӗ е тиевсӗр пысӑк транспорта пурте усӑ куракан автоҫулсемпе вӑхӑтлӑх ҫӳреме чараҫҫӗ. Ҫакӑ асфальт йывӑр тиевлӗ машинӑсене пула ванма пултарнипе ҫыхӑннӑ. Чару пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн 23-мӗшӗччен вӑя кӗрет. Енчен те тиев палӑртнӑ виҫерен пысӑкрах пулсан пропуск илмелле. Ятарлӑ тарасасем, куҫса ҫӳрекен виҫев посчӗсем ку тӗлӗшпе тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Анчах та вӗсем те пур транспорта та асӑрхаса ҫитереймеҫҫӗ, ҫавӑнпа та водительсене хӑйсене те яваплӑрах пулма ыйтаҫҫӗ. Йӗрке пӑсакансене штраф тӳлеттерӗҫ. Чару, паллах, пур транспорта та пырса тивмест. Тӗслӗхрен, инҫетри регионсене тавар турттаракансене, халӑха илсе ҫӳрекен автобуссене, апат-ҫимӗҫ, утӑ-улӑм, эмел, ҫунтармалли-сӗрмелли материал, акмалли-лартмалли вӑрлӑх, удобрени турттаракансене тӗрӗслемеҫҫӗ. Кунтах ҫар машинисемпе инкеке пӗтерме васкакан техника та кӗрет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков. Ҫуркунне халӑх пурӑнакан айлӑм вырӑнсем шыв айне каяс хӑрушлӑх пур. Васкавлӑ тытӑмсем кирек хӑш вӑхӑтра та пулӑшу пама хатӗр пулмалла. Ҫак тата ытти ыйтӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ирттернӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Республикӑри юханшывсенче пӑр ирӗлме пуҫланӑ ӗнтӗ. Сӑмахран, Ҫавалри шыв пӗр метр таран хӑпарнӑ. Ҫанталӑк ӑшӑтса ярсан юр часах ирӗлсе пӗтӗ, юханшывсем татах та тулӗҫ. Дамбӑсене вӑхӑтра тӗрӗслени шыва ҫырансенчен тухма памасть. Ҫавӑнпа вӗсене шӑннӑ пӑртан тасатмалла, шыв ҫулӗсене уҫмалла. Шыв айне лекес хӑрушлӑх пур ялсенче ӗҫмелли шыв пахалӑхне тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Кӑҫал шыв пахалӑхӗ чакнине палӑртрӗҫ ларура. Олег Николаев хушма ҫӑлкуҫсем хатӗрлеме хушрӗ. Тепӗр ҫивӗч ыйту – ҫу кунӗсенче вут-ҫулӑм тухасран сыхланасси. Шӑрӑх кунсем ҫитесси халех мар пек. Анчах маларах хатӗр пулсан хӗрлӗ автан ташласран упранма та аванрах. Ҫӗмӗрле хулинче икӗ хутлӑ пушӑ йывӑҫ ҫуртсем чылай. Вӗсем ытти пурӑнакан ҫуртсемпе юнашар вырнаҫни пӑшӑрхантарать. Пушар тухсан мӗн пурри кӗл пулать. Мӑрьесем тулса ларни, юсавсӑр кӑмакасем, каменьсем, нумай пушар сӑлтавӗ шӑпах вӗсенче. Олег Николаев ҫынсемпе профилактика ӗҫӗсене ирттермеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков. Шупашкар хулин тӗп сыватмӑшӗн тавралӑхне юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Тӗллеве пурнӑҫа кӗртме хыснаран 10 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Мӗн тума палӑртнӑ ҫак кӗмӗлпе? Ӗҫсене хӑҫан тытӑнӗҫ? Ҫакна эпир вырӑна ҫитсе пӗлтӗмӗр. Ленин урамӗнчи 47-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ сыватмӑшӑн картишне уйрӑммӑн чикӗлемен. Юнашар вырнаҫнӑ предприятисенче ӗҫлекенсем те, ытти автомашина хуҫисем те пӗрмаях кунтан иртсе ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫулсем ванса пӗтнӗ те. Паллах, пациентсем кӑмӑлсӑр. Шӑтӑк-путӑк урлӑ ҫӳренӗрен час-часах транспорт ванать теҫҫӗ вӗсем. Питӗ япӑх ҫулӗ. Кун пек ҫул ниҫта та ҫук пуль кунта ҫак территоринче кӑна пуль. Сыватмӑша килекен автомашина хуҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх, час-часах машина валли вырӑн тупас тесе хӑшкӑлма тивет. Сыватмӑш ӗҫченӗсем шӑтӑк-путӑка хӑйсен вӑйӗпе пӗрре мар сапланӑ, анчах та юсав нумайлӑха чӑтайман. Ҫавӑнпа халӗ кунти тавралӑха тӗпрен ҫӗнетме палӑртнӑ. Ҫак укҫапа ӗнтӗ эпир асфальтнӑй покрытине ылмаштарас тетпӗр, бордюрсене улӑштаратпӑр, ҫак лестничный маршсене улӑштаратпӑр ӗнтӗ. Хапха туса уйрӑм кӗрсе ҫӳремелли тӑвас тетпӗр. Ҫавӑн пекех кайран вара шлагбаум лартса хурас тесе шутлатпӑр. Мӗн тумаллине палӑртнӑ, укҫине уйӑрса панӑ. Аукцион ирттерсе подрядчика палӑртсан ӗҫсене ҫӗртме уйӑхӗнчен пуҫласа авӑн уйӑхӗччен туса пӗтермелле. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев. Ҫӗршывра Раҫҫей Конституцине улшӑнусем кӗртесси пирки нумай калаҫаҫҫӗ. Владимир Путин кӑрлач уйӑхӗнче хӑйӗн ҫырӑвӗпе паллаштарнӑ май тӗп саккуна улшӑнусем кӗртме сӗнчӗ. Вӗсем халӑх пурнӑҫне те, патшалӑх тытӑмне те пырса тивеҫҫӗ. Ҫӗршывра ку енӗпе ӗҫлекен ушкӑн туса хунӑ. Унӑн тивӗҫӗ – мӗнпур сӗнӗве пухса тишкерсе патшалӑх Думине тӑратасси. Ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче сасӑлав иртмелле. Чӑваш Енре пурӑнакансем кун пирки мӗн шухӑшлаҫҫӗ-ха? Ҫакна пӗлме ыйтӑм ирттертӗмӗр. Конституци улшӑнусем питӗ кирлӗ. Юлашки вӑхӑтра улшӑнусем пулса пыраҫҫӗ пурнӑҫра. Ҫак вӑхӑтрах 22-мӗш апрельте эпир пурте референдума каясшӑн. Ҫемьесемпе, кӳршӗсемпе, юлташсемпе каятпӑр. Вӑхӑт улшӑнать, вӑхӑт халь урӑхла. Ҫавӑнпа улшӑнусем кирлӗ. Килӗштерекен те пур. Кайран вуласа пӑхатпӑр ӗнтӗ, мӗнле улшӑнусем унта голосовать тунӑ чухне. Пенсионерсене кӑштах пенси укҫине хӑпартмалла тесе сӗнме ҫавна сӗнеп ӗнтӗ те. Ӑна ахаль те ҫыраҫҫӗ-ха индексацилес пирки кашни ҫул тумалла тесе Конституцинче пулать теҫҫӗ те. Ниен те пӗлмест. Пӗле улӑштараҫҫӗ. А мӗн улӑштараҫҫӗ унта пӗлмест. Ҫӗр пирки, ҫӗре сутма юраман пирки ҫав питӗ килӗшрӗ мана. Народный артист он мӗн каларӗ ҫавӑн пек ҫӗре сутма юрамасть. Железобетонный юрамасть сутма терӗ. Эпир очень поддерживаем. Мӗн пур халӑх вӑрҫӑра вилнӗ, ҫав кашни участок ҫӗршӗн, кашни юн капли ҫӗре сыхланнӑ тенӗ пек. А халь сутма юрамасть. Пирӗн кашни ҫулах, вот, например, свет укҫи ӳсет, газ укҫи ӳсет. А пурӑнатпӑр эпир мӗн ҫӗршывра, кӑҫал природный богатствӑсем питӗ нумай. Вот ҫав питӗ килӗшмест. Тата национальное достояние халӑх пуянлӑхӗ теҫ. Халӑх пуянлӑхӗ кунта курӑнман пек туйӑнать. Раҫҫей лидерӗсем конкурсӑн сывлӑх сыхлавӗ тытӑмӗнче вунӑ суперфиналиста палӑртрӗҫ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ентеш, Республикӑри клиника офтальмологи больницин тӗп врачӗ Дмитрий Арсютов. Ҫӗнтерӳҫӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Эпир куҫӑн хыҫалти пайне операци тума питӗ вӗтӗ хатӗрсем усӑ куратпӑр. Вӗсен диаметрӗ ҫур миллиметртан та пӗчӗкрех. Ҫакӑ пире куҫӑн хыҫалти пайӗнче темиҫе шӑтӑк тума май парать. Ҫапла майпа ҫӗлемесӗрех куҫа тыттарма пулать. Пур ӗҫре те пӗрремӗш пулмалла. Ҫакнашкал тӗллевпе пурӑнать Дмитрий Арсютов. Вӑл больницӑра ӗҫлеме пуҫланӑранпа куҫӑн хыҫалти пайӗнче те операцисем тума хӑнӑхса ҫитнӗ кунта. Акӑ эсир сетчаткӑн пӗр лаптӑкне тата ӑна уйӑракан мембранӑсене куратӑр. Акӑ вӗсем. Питӗ пӗчӗк пулнӑран пысӑклатса ӗҫлетпӗр. Часах ҫак мембранӑна пӗтеретпӗр. Куҫа ачаранпах сыхламалла. Куҫ пӑсӑлма пуҫласанах ӑна пулӑшмалла, тет Дмитрий Геннадьевич. Республикӑри шкулсемпе ача сачӗсенче Дмитрий Арсютов йӗркеленӗ «Сывӑ куҫ» проект пурнӑҫа кӗрет. Вӑл Раҫҫей лидерӗсем конкурса хатӗрленӗскер. Каласа хӑвармалла, Дмитрий Арсютов тухтӑрсен йӑхӗнчен. Сакӑр сиплевҫӗн пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ 300 ҫула яхӑн. Сывлӑх сыхлавӗнче вӑй хуракансен йӑхне никӗслекенни Раҫҫей тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ Геннадий Петрович Арсютов пулнӑ. Ӑмӑрту пирки калас пулсан, 10 пине яхӑн ҫын хутшӑннӑ Раҫҫей лидерӗсем конкурса. Дмитрий Арсютов иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче Сочи хулинче иртекен суперфиналта вӑл Чӑваш Ен чысне хӳтӗлӗ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Богдан Дойников, Андрей Шоклев. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев чӑваш халӑхӗн сумлӑ та пултаруллӑ ҫыннипе, СССР халӑх артисткипе Вера Кузьминапа тӗл пулчӗ. Хӑйӗн кун-ҫулӗпе ыттисемшӗн ырӑ тӗслӗх пулса тӑнӑ чӑваш хӗрарӑмӗ, СССР халӑх артистки Вера Кузьминична Кузьмина 70 ҫул ытла Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн сцени ҫинче. Ҫавӑнпа тӗлпулӑва та артисткӑн тӑван та юратнӑ вырӑнӗнче, иккӗмӗш килӗнче йӗркелени уйрӑмах савӑнтарчӗ ӑна. Сывлӑх. Эсир яланхи пекех кулӑпа пит ҫинче, ырӑ кӑмӑлпа Ҫапла пултӑр яланах. Вера Кузьминична юратнӑ ӗҫӗ-хӗлӗнче калама ҫук пысӑк савӑнӑҫ илет. Театр – унӑн пурнӑҫ тытӑмӗ. 97 ҫулта пырать пулсан та куллен Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ лартакан спектакльсенче вылять. Сцена ҫине тухас умӗн кашнийӗнчех тӗплӗн хатӗрленет вӑл. Куракансене хӑйӗн ырӑ чунӗпе, ӑсталӑхӗпе тыткӑнлас тесе тӑрӑшать. Унӑн пултарулӑхӗнче анне сӑнарӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Вӑл чӑн-чӑн чӑваш хӗрарӑмӗн символӗ. ырӑ тӗслӗхӗ пулса тӑнӑ. Вера Кузьминичнӑна уяв ячӗпе саламланӑ хыҫҫӑн Олег Николаев мӑшӑрӗпе Наталья Алексеевнӑпа артистка пултарулӑхӗпе киленчӗҫ. Шӑпах ҫак кун Арсений Тарасовӑн «Туя туй пек тӑвар-и» камитӗнче вылярӗ Вера Кузьмина. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев республикӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывакансене, халӑха ӑс-хакӑлпа патриотла воспитани парас тата ытти тава тивӗҫлӗ ӗҫре палӑртнисене Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине палӑртакан медальпе чысласси ҫинчен хушу кӑларчӗ. Асӑну паллине чӑн малтан Чӑваш патшалӑх драма театрӗн ӑстине, чаплӑ артисткӑна Вера Кузьминӑна панӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Андюкова, Олег Цыпленков. Ҫӗр ҫинче ҫын алли тӗкӗнмен ӗҫ ҫук та пулӗ. Кашни ӗҫех юратса пурнӑҫласан этем чун киленӗҫне, хӑйӗн тивӗҫне тупма пултарать. Вӑрмар районӗнчи Аслӑ Чак ялӗнче пурӑнакан Леонид Николаев кирек епле йывӑҫа та пӑхӑнтарма пултарать. Касса эрешлесе сӗтел-пукан, тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗр ӑсталать. Ылтӑн алӑллӑ ӑстапа манӑн ӗҫтешсем паллаштараҫҫӗ. Ӗҫ пурнӑҫ тытать, телей кӳрет, тесе вӗрентнӗ ваттисем. Леонид Николаев ҫак каларӑша чунпа туйса кулленхи пурнӑҫ савӑнӑҫне, хӑйӗн телейне тупнӑ тейӗн. Ҫутҫанталӑк парнеленӗ ӑсталӑха 45 ҫул туптать ылтӑн алӑллӑ арҫын. Леонид Николаев кил-ҫуртӗнче кашни кунах илем ҫуралать. Ахаль пӳрт мар, аваллӑха упракан, чӑваш халӑх историпе паллаштаракан вырӑн тейӗн. Вот кунта юпа. Ҫак юпа ҫинче ӗнтӗ эпир хамӑр халӑх тӗррисене усӑ куратпӑр. Тӗнче пирӗн виҫӗ сийлӗ пулнине ӗнтӗ кунта вот кӑтартса паратпӑр ӗнтӗ. Ну, виҫӗ сийлӗ тени ӗнтӗ вӑл пирӗн аялти тӗнче тесе пирӗн ватӑсем халӑх ӑнланнӑ, пӗлнӗ вӗсем. Ҫутӑ тӗнче тата ҫӳлти тӗнче тесе каланӑ ӗнтӗ. Вот кунта ҫӳлти хӗвел палли. Кил-ҫурта илем кӳрекен кашни япалана кил хуҫи хӑйӗн аллипе ӑсталать. Сӗтел-пуканӗ, сӑн ӳкерчӗксене тирпейлӗн упракан, аса илӳсен авӑрне путаракан хатӗрсене, аваллӑх пирки каласа паракан алтӑрсене те чун кӗртнӗн туйӑнать. Мӗн ӗлӗкрен пирӗн халӑхра ҫынсем, ҫамрӑксем ваттисен пилне тивӗҫлӗ пулма тӑрӑшнӑ. Ҫак пиле илесшӗн пулнӑ вӗсем. Ҫак пиле илсе ҫак мӗнле хаклӑ япалана шанӑҫлӑ пулас тесе тӑрӑшнӑ вӗсем. Вот пил вӑл япалан тӑрӑх пирӗн пурнӑҫра вӑл чи хакли. Эпир ӗнтӗ хамӑр йӑх пилне тивӗҫлӗ пулмалла. Йӑх пилне вӑйлатса аталантарса хамӑр ачасене парса хӑварассишӗн тӑрӑшса пурӑнмалла. Николаевсен йӑхне тӑсакансем пурах. Виҫӗ ывӑлӗ те йывӑҫпа мӗн ачаран туслӑ. Ашшӗне вӗсем мастерскойӗнче кулленех пулӑшаҫҫӗ. Малтан эпир чертеж тӑватпӑр. Вара веҫ пирӗн чертеж хатӗр пулсан эпир чи пӗрремӗшӗ лайӑх материал суйлатпӑр. То есть ҫыпӑҫтаратпӑр ӑна, тӗрӗс тӗспе подбиратпӑр, подбирать тӑватпӑр фактурӑпа. И кайран йӗркеллӗ ҫыпӑҫтаратпӑр. Вара йӗркеллӗ касатпӑр, веҫ унта леш узорсене веҫ касатпӑр, шлифовать тӑватпӑр, веҫ якатнӑ хыҫҫӑн веҫ тӗрӗслетпӗр и вара тин сӑрлатпӑр. Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, канашласа кил-ҫурта хӑтлӑх, тирпей, илем кӳртеҫҫӗ туслӑ Николаевсем. Илем ҫеҫ мар, ҫак эрешсенче чун ӑшши те упранать тейӗн. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Мальчикова, Бахтияр Велиев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.